Hello, de jotono na lam shoga ni katal bloba mane tini ba amse ka satung tung kun phang kam se khanya mu sung leo satung ni ba kam ka ma pending o klaja a kam bo tam mala bag se sujang nai an bang ka bno bag kisi ka satung ka bno sunai agerong kang kurti dai toni de mane ani kurti ro bo wari de tong jan sai malia gabon tam ka bag sunna ni wan su tong to satung ni kun phang khanya mu sung leo satung ba se ka tungmani abang tam kes tong sina satung ro bui batura tungjak nok la tura tungjak bai anu comment khai sadi angka tasu tungjang mani nok ni ponjo nok lia an iko au beng no sumnai yang mo kichijak ga yang bo kichijak go opti no kurma ra habu han no ri da wari tong ke sai mali o jaga bhai kurma bikhi bang mani khajing so poriskar khai ro ga amna tabu sumnai an o jaga bo kichijak te ni ri ba bahai se ngi tong sai malia haipena ang to ri rong joton paper bisong ke dai to ni rejak ga abono ulok khlogi nai ne sekang ri joton tiklai na bai gara nai bek kahama maganang nang bo khibilia subui pano na siwan nang ke mo jotono je kisik tongmano subui na bai sinai te tam khibina ba rang magana kisani bage hinai subui na siwana tabu ke bek subui pai be khyang ka neri rongna bas khlai dai da basinai kamun chung ro jotone bego dawe bas ke toni de baikha ke a kisa kam khlaima ba sia asake tungphla mani kolom de sete hege choroi tongshuani ani nogo buri masa naithok ke beraina phaija angke te norong no bo funugan srapja phaiye srapja tongin thangi baikha sini nogo boro ketal beraina phaija boro ketal beraina camera na hajak pi bose tamu sairi kaham jotani friend songno hingga tabung kang baira nokhona hnai reding paija nogo tongmani bo kolom sukang ke baira ongka nobarok sibi tong ke ba siniyang phaising no kaisa park tongo ongka ajaga thanga achugui tongoi na hnai to park o sokpai kyang ko ojaga kwbangma borok no exercise khai tong ongka ang khan ke songna nasini tongman tam phaile hna tei cherai rok bo jotono ro thungi tonglayo borok bo phai sokpai laikhyang kok sai tong pa tam sa nora bo selfie na layo isan na habaila bola sipu nora wan suk janai nora an blog ka sai tong pa ke songba asugoi no kok sai tong ne amose se kaisa phai ro si banai tong manam se kiu to kok bo khnao to phono sini mung to maya borok bai bo kthawoi tongo gam se ke hamja ko ang borok ni maya mang kan ke bote bo ros jagi te bo thari phayo oh da hom bo ka hamjong mana na yo yang phai de yang ori ba mama buji jaksuble bengali phai ke da buji pise
pargo ba asuklai sukha angka kok bo sai tonglai kya no ko thangi tam khaina hane ga tumplamani to tumplamani abo to sawi hamlia no ga ta to no ko phai sok bai jang no ga no ko phai mani pore maisa kha maisa bai bo tumplau ni no fan tola busle tong mana ba ga ta ko baira wa asukui tongmani ga tini ni blog ta ni am sung nai no ko han hai khana ni blog ma lai finai tini na ni blog na nai hamsa khang ka ba like khai di share khai di te comment khai sana bota pok di ga tin jot ta suma tata